Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat YouTube? Salam untuk kita semua, bro. Oke, bro. Kali ini kita berada di kebun kebun karet, atau kami bilang kebun rampung nih, bro. Nah, ini punya perkebunan nih, bro. Kita mau mikat biasa nih, nah, pakai pikat andalan, bro. Sampai di sini cari ranting tinggi payah nih, bro. Jadi kita coba main di bawah aja lah, main di tanah pakai ranting pendek ya kan. Yang mudah-mudahan poin, bro. Oke, simak terus, bro ya. Mantap. Bro. Ini pikat, ini mana? Ini pikat, ini ranting, bro. Oke, bro. Kita main di bawah aja, bro. Kita lihat aksinya ya kan. Mantap. Bro. Mantap, bro. Nah, ekor gedung. Nah, ekor hitam, bro. Mau kita bersihkan dulu, bro. Nah, pokoknya kalau pakai pikat ini mau main di atas, main di bawah, oke lah, bro. Oke, bro. Mantap.